sjedi se tu, ostani. Neću ostati. Ajde. Dobar dan, danas se održava utakmica Novi Zagreb protiv Zagreba, derbi. Borna Kika. Grga Kika. Grga Kika. Počni kik. Grga izvodi. Vrlo dobar kik. Ide visoko. Ide visoko. Jel hvati iz prve? Nije. I Uhvatio. lopta naprijed. Lopta naprijed. Bravo. Puštena prednost. Ajmo. Bravo, dečki. Dobar napad. Ide na lijevo. Bravo, dobar kontakt. Ide na slijepo. Igra na lijevo. Pa da, čisti Marko. Ide brane. Brane. Sa kikom. Malo prejak kik. Dobro, dobro. Odličan napad. Naša kazna. Mate vodi. Bravo. Idu jak. Ne pada, pokušaj. Še jedan rak. Ti. Ide brane. Nosi još jednom. Offload. Dobar kontakt. Skor. Bravo. Bravo, dečki. 1-0 za Novi Zagreb. Da vidimo još sad u formu. 5-0. Ko pretvara? Da Mate igra. Borna Ne. pretvara. Nije to Borna. To je Grga. Fuller. I Ne vidim. I Fuller. A vidim. Nema veze. uspio, ali nema veze. Slijep sam na lijevo. Ali je si bojan. Stvarno se zadaš. Ja nisam vidio 2-3. Ajmo, dečki. Idemo sad taj drop kick u nebesa. Ja sam isto dobio za naočale, ja ih nisam nosio nijedno. I na kraju nakon god, ja sam išao na pregled za Bravo. 6 mjeseci Pada naprijed. i bilo je da nema ništa. Tako je da Boto bare. Ide akcija Zagreba. Naši mladići obaraju. Skoro će uzeti. Out. Ide skram. se lifta. Ovo sam. A Sig gleda da je budu lifta. Sig gleda da je budu lifta. Ovo je skram. A? A Bravo, dečki. Ide brane. I brane prolazi. Offload. Ide visoko. Naša prednost. Do Borne. Do Grge. Ide Grga, ide Grga. Idu out. A, šteta. Da. Naša kazna, dobro je. Kazna zakon. Ide jak, ide jak. Bot zabija. Lopta do kraja. Da, do kraja. Do Borne. Do kraja. Ide Borna. Borne. To je drg. Do Grga. Sad ima loptu. Borna ima crni štus. Moram prepoznati Ide Pantar. Gura. Bravo, Pantar. Pika. Ide kick Grge. Uhvatio. Bravo, brane. Brane. Ruke. Kada loptu? Ajmo, dečki. Borite ga. Obori ga Grgur. Ima ga loptica. Druga. Tu ispod za
Šteta. 5-5. Nema gore kamermana od nas. Nema gore kamermana. Hoće li pretvoriti? Ide visoko 100%. Uspio. 7-7, ne. 7-5. 7-5 za Zagreb. Početni kik. Ide visoka. Nije prešla 10. I nije prešla 10. Slobodni na centru. Ide Marko. Zadnja minuta. Ide Grgur. Ide Bot. Koga čisti? Brane čisti. Ide lijevo. Tako, ništa. To je Grgur. Isko Barani. Razno za mene za euro. Bravo. Ide Borna. Uspio. Bravo Borna, dobar kik. Guraj, Brane s njim, guraj. Ajmo momci. Još jedan rak. Širi desno. Suda sam je stao kadar. Do kraja. Ajmo Panta. Out. Igolis out. Kogo je listaju? Grgora. Zaš Grgura? Nema niko lakše. Pa ima ovaj, kako se zove. Ajmo! Bravo! Kakva? Bravo Bot! Bravo Botica. 10-7. Polovrijeme. Polovrijeme samo moraju pretvoriti. Ko će pretvoriti? 7 minuta. Grga pretvara. Nije pretvorio. Dobro. 7 minuta. A dole se kak se igralo dole kada si Ide Grga. bijela. Nije. Ajmo Grga. Hoće li? Hoće. I pretvorio. Pretvorio je. 12-7. Prvo polovrijeme je završilo. Ne, prekini samo. Ko se... Počinje drugo polovrijeme. Karić. Oni kikaju na nas. Jak pođe. Kik na Braneta. U out ide. I lopta ide u out. Naš out. Ko bacu? Da, bacu. Ja su mislim na podu. Ali jedan plan. A da bi to bilo kako sad. I Bot. Šteta. Sida droga. Bot obara. Brane krade. Bravo Pantar. Uzeo loptu. Obojili su još jedan rak. Bravo Gergor. Borna čisti. Marko Spojka. I ide Pantar. I Pantar. Pantar razbija. Pantar. Goren. Jedan rak. Ide Gergor. Grga na kraju. Ide Brane. Ide Brane! Nemoj stat. Ide Borna. Brane čisti. Sad lopta do kraja. Ne, Ide Bot.
Bod gura, Panter čisti. Do kraja. Ide Borna. I Borna. Put. Njihova kazna. Dobaranje. Bravo, Grgo. Bravo, Borna. Nije. Naša lopta. Ide Grgur. Ide Grgur. Ide desno. A. Šteta. Mislim da je naš skup jači. Guzica i ovako ova. O, ulazi ona. Nešto ne da ne gore. Stvarno to se kaže. Moraš stavati samo na ovo. Guraju. Treći brane. Brane. Brane pokuša. Dobar čez. 12. 14-12. Ja sam pretvorio. Evo imam. Daj, ne zezat da će odigrati. Ko je on dođe? Dobro. Pusti. A Neće ga neko. u sedmici je plan. Ako budu naši išli na njega, dobri su. Je prešla. Slobodni udarac za Novi Slobodni udar za Novi Zagreb. Marko izvodi. Ja više ponovim tiše nego I Dobro I Grga. plaćanje. I Brane uhvatio. Brane. Bravo Brane. Kakva To akcija je taj Novog Zagreba. chemistry. To je ta akcija. Ovo dobiva Novi Zagreb. Kako su moje kalkulacije, to ti stavim. Ovo dobiva Novi Zagreb. Grga pretvara. I ništa. Šteta. Ima još jedan ili... Pa da sad Zabo skori pretvori i ono. Onda je 19... Ako sad će se 17-14, onda ti je 21-17 može biti. Ajmo Ali momci. nadamo se da neće to biti. Idemo. Dobar kick Grge. Ide na zadnjeg. Naša kazna, Marko uzeo loptu.
Idu naši Ide mladići. Ide Grgur. Grgar. Zabije. Ide Plantar. Hvala, znači ja bez sutra pitam. Plantar gura. Znači pita me riječi, pita me, idemo na turu i riječi kotak ja. A, šteta. Šteta. Hvala života teškoga. Skup za Zagreb. Dakle, lopta naprijed je uvijek skup. Lopta naprijed je uvijek skup. Ovo je Pesko. Stavi svoj kišo pa ne znam mogu. Ili pes. Bravo, Borna. Bravo. Obaranje. Ja, opasan psi. Obstrukcija. Obstrukcija. Pravosudna slučka. Tiče kik. Neće. Teo dobro skup. Ja ovako skup, mogu da nisam mnogo dobro. Ja sam bude ovako da nisam prije. Šteta. Rekao mi posla to što je god sad. Za koga? Zagreb pobjedio. Record. I dobar dan poštovani gledalci, danas Novi Zagreb igra protiv Ljubljane. Pretpostavljamo. I Novi Zagreb je kiko loptu. Koji je ovo klub? Od kuću? Ne da ovo. Jesu oni iz Ljubljana? Tončo. A? Jesu ovo Ljubljana igra? Da. Ne da pokisla cijela ova torba. Naši Filip. Pogubi. Tebe će ubiti Filip. Ide Černom, Luko. Ide skup za... Skup za Ljubljanu. Ljubljana ima loptu. Brane obara. Ništa. Bot obara. Lopta naprijed. Skup Novi Zagreb. Na konju sad.
Dobar skup za Novi Zagreb. I Borna. I Grga Fuloki. Šteta. Možemo li uzeti skup? I ništa. Ajmo Barak. Bravo, Brane! Ajmo Bot. Bravo, Bot! Odlično, Barak. Naša kazna. Prednost offside. I Bot. Ide Bot. Pantar čisti. Do kraja sad. Ajmo Grga. I Brane zabija. 5-0 za Novi Zagreb. I hoće Novi Zagreb pretvoriti. Idem. Ništa. Za 3 minuta. Hajde zdrži do polovremena. Daj Bože, mira više. I Novi Zagreb kikala. Spremno je trčanje. Bojka mora. Bravo, Grga. Lopta naprijed. Skram za Novi Zagreb. Rasko kiša da ne ostaje. A šteta. Krena za Ljubljanu. Lopta naprijed. Lopta naprijed, skram za Ljubljanu. Lopta za Ljubljanu. Lopta vani. Lopta naprijed. Kraj treba biti. Skram za Novi Zagreb. Vidio vino još jedno da prvi turu.
I Novi Zagreb prolazi. Još da te Novi Zagreb prolazi. I skor za Novi I Zagreb. Branimir daje skor. Hoće sirat kraj. I krenulo je drugo poluvrijeme utakmice. Nije još. Pričekaj kik. Kako to? I drugo poluvreme je počelo. To nije Novi dobro. Zagreb prima kik. Bravo, Brane. Ide Pantar. I zabija se Panter. Ide Bot. I Botica vuče 15 metara. Grgur ga čisti. I Brane. I Brane sam prolazi. I skor za Novi Zagreb. Koliko to je? Koliko je to? 15? Valjda, iskreno ne znam. Mislim Ili da- 17? I 15 Jedno su pretvorili. Mislim da da, 15-0, Ali jedno su pretvorili. 17-0 za Novi Zagreb. Prije su zadnji pretvorili. Pa da, i onda ti je 5, ne znam zapravo. Ja mislim da je 9. Dosta 0 za Novi Zagreb. Dosta, 0. Jel je 0, jesu dali skoro? Nisu. Onda je dosta 0 za Novi Zagreb. I brzo izveden kik. Lopta za Novi Zagreb. Dosta kontroverzna greška Ljubljane. Ide Pantar. Leo Pantar se zabio. Grgur preuzima. I dalje vuče, gura. Tak. Rak je na metar od skora. će biti skor. Pantar se zabija. Obaraju ga. Fino obaranje. I lopta naprijed. Skup za Ljubljanu. I Brane trči. Bravo, Brane. brani Stepa. Lijevo do kraja. Ide Ide Grga. Grgur. I Grgur prolazi sam i daje skor. I skor za Novi Zagreb. Bravo. I dalje dosta 0. Onak 24, ja mislim. I Novi Zagreb pred. 26. 26-0 za Novi Zagreb. Po moje procjeni. Pretpostavljamo. Ljubljana dobija obranu Novog Zagreba. Bravo. Lopta naprijed. I ispala lopta naprijed igraču Ljubljane. Prenos za Novi Zagreb. Bravo, Grgur. Grgur daje predivan offer. Bot uzima. I Roko Botica sam prolazi. Bot daje tampon.
sustiže ga igrač Ljubljane, ali Botica je predobar za njih. Pada i Branimir ostaje 1-1. Staje, nažalost, ali nikoga ne I Brane može boriti prolazi. i daje skor. Bravo. 31-0 za Novi Zagreb. Ako smo dobro izbrojali. Novi Zagreb pretvara. Ništa. Nije pretvorio. Šta? Izlazi Brane. Izlaze Brane i Marko. Ulaze Vito i Jalan. Ljubljana hvata početni udarac. Lopta je ispala naprijed, sve Nihara Šuhotvi, Rak. Ide Grgo. Daje offload za Za Boticu. Ide Alan uzima, Alan. ide sam. Kazna za Novi Zagreb. Kick out. Out za Novi Zagreb. Ide. Prolazi Roko Botica. Ide skor. Bot. 36-0. I kraj. Pobjeda za Novi Zagreb. Su pretvorili? 38-0. Velika pobjeda za Novi Zagreb. Bravo svim. Odi slobodno. Šta nima već? Da. Imaš gore i zvuk ovo, lijevo desno. Obranu, postavi! Oprezno, strpljivo brane, sam si izašao. Nisko, noge! Gledaj noge, niske noge, bravo! Čuvaj ga! Evo! Bijeli pastirake! Širi Borna! Sad pres! Da širi! Strpljivo! Nisko u noge, brane! Noge, ne visoko! Igraj brzo, mali, brzo igraj! Naprijed! Bravo! Daj loptu, jebem ti! Ne smije. Dobio je zabranu. Dobio je zabranu. Koje ruke ide sam?
Imamo loptu, ne? On, Bot i Leo. Sigurno zapio, sad ode. Ja sam rekao, gledaj, i kad proceniš da možeš, ako me daš, razmisli ili smiješ. Ali ne, sad vidim tko ide i 4 ne vidim. Ne, mora se držati pravila. A okej. Vidim da su četvorica na 1-0. Rekao sam finta smije, ali ako ti izleti... Imaš kišu, bro, možda. Imaš kišu, bro. Treba. Kad si zadnji put vidio ovak staru kameru? Pa ja sam baš to reći, trebalo je to bolje. Kako je trebalo? Ali što ti nisi stao? A što nisi stao na hrvu? Ja sam mislio da će naletiti tebi. Ajde, ajde. Ura! Skoro jedan. Još, gledaj. Šarko, mogla! Igra, Dare! Hoćemo mijenjati sad, da se odmore za finale. Ili da... Koga bi... Bomba koliko je rezal, znaš otprilike? Znači 5. To je 5. Ja bi Grgu odmorio isto. Borna, Grga i Marko. Borna, Grga i Marko. Da. Idući napad, ajde. Ili još jedan skor. Golga! Golga! Daju tu, ajde Grga, daju tu. Evo ti je mali.
Zamijeni, ko može utrpeti koga? Borda! Van! Hajde! Da brane! Hoću brani. Može. Brane, van! Koliko ima do kraja, pitaj suca. Koliko? 5. Ne, ovo je malo, ovo je malo. Evo, ima lopta. A ne mogu u 5 minuta primiti 6 komada, valjda. Malo nazad, Arman, malo nazad. Čekaj, nisi Marka izvadio? Dobro si se sakrio. Da ne smećaj. Bravo, Čet! Bravo, Marko! Pući, Matja, pući! Igraj, tvoj Svene, tvoj! Jesi Alana ubaci? Ne. Ubaci ga. Zadnjih 2 minute ga ubaci, na spojku. Nek se kaka, šta? Alan! Alan! Vrba, dođite! Do kraja! Vrbu umjesto Lea, da, a Maloga umjesto Marka, ne? Vidi pravo! Bravo, Marcele! Jeldaru! Pusti 10! Jeldara! Ajde, Matija, dolje nisko! Daj! Šutni si je sve! Daj! Dobre, Svene, dobre! Ajmo sve! Pusti, Daj ovamo! Mante tvoj! Iza! Bravo! Ajmo, odite unutra, Vrba umjesto Lea, ti umjesto Marka, ajde ulazi, reci im da idu van. Alan, pričekaj malo! Evo Marko. Vrba ne valja. Vrba je katastrofa. Nažalost, ne može izdržati ovo. Ali dobro, nema veze, nek proba, šta? Dropka!
I čim turnir završi, odmah će sunce izaći. Kaj tebe maltretira da kikaš, a? Koji ne vidim od kišu. Offside. Bravo, Miri! Desno, Slavi Aldar. Stvori desno, prati svog. Čisti Vrba, čisti! Ostani na svog. Opet Vrba, čisti! Bravo, Vito! Planinci! Brane! Bez dodavanja! Bot! Bez dodavanja! Ups, zaboravio sam na kameru.
Vas trojca, nema pasa! Brane, Grga, komplicirate previše! Jednostavno igrajte, imate ih! Pa prednost je to! Grga, ajmo igrat, ajmo tempo, tempo! Umorni su, ajmo! Iza Grge, iza Grge!
Grga, vrijeme ide, Vrga! Jednostavno, zašto ovo? Sad se opet branimo! Jako, jako! Tako je, naša! Igraj brzo, brzo, mali! A jebati, opet sam zaboravio. Bravo, mali, dobar kik. Kaj je ovo nije napad? Djele, isto!
brate. Pa jebemo miša, mate. Brane, duboki, duboki kik! Duboki! Tako, dobar! Bravo, mali, šteta. Bravo, dečki, je, super!